guys, welcome back to my YouTube channel and noro nai tongo Elpina Debon my YouTube. Okay guys, ang oro aro sherna bagi bebak piece khaijak. Okay noro no piece khaima rok phuno mandiya nge direct piece khaijak phunaka. Nge yango odek seri tongo gete odek gete serbakya. Yang tabo seri tongo noro no te odek serjona phunogana noro nai tongdi. Noro no gui mangkhanai ko yango te odek a serjak obo kusak tabo moi songdoro phunai ang obo seri nakha baji oi nakha. Ke kesak khen serinya kha ke ang tabo moi songnai amui ke noro nugui margan o jaga ang simple khen songnai amui ke noro geroi naitong di choya o ke ang ro mosoro bebo ready khina kha mosol ko thei tejpata ke pyaj ke hasing rishon te kan ke charo noro nugui makhana kasing masala ekdom sin nok ni kasing masala no ke ang tabo a songnai noro nai tongdi logirui choyoi nai tongdi yang hormojungai nagarkha hormojungai ang karai no boksai rokranai karai boksamani yagulo karai tongkha ke thogranai ke gwan karai tongkha hane angbo thogri rekha ke thog ani ujunti ne rakha noro khongna ke noro bono ujunti ne thogri ang ani ujunti ne thograkha ke yango karai tongsine ang noro no mosla rok phunogani ko ang ekdom kana o ready khina kha songna bagai ke yango bo aro bo baji ba khabe ba baji khaibe kya ketine ang noro no ani style khai ani niyom khai ang songi phungnai a bomo haike song noro no gui manana noro haike no joya oi nai tongdi logiri oi nai tongdi ke ang tau pila pia no chuni rakha ke abon pore ang pia kol nai abon pore ang tamol jangna noro nai tongdi ke ang taboro tejpata blai noro nai ke tabu kisa kol nai angke ang taboro rishon paste khajang noro nai ke rishon paste khajang noro kisa kol nai tabo ke aboni pore ang hasing paste khajang noro nai iko hasing paste khaijak kitabu kisa sa kolai nagranai haino hai ke tabu moso kuthino ranai ta ko moso kuthino roi pai kol granai bono bo kisa ke abon pore hange chung somno relai kita somno nai somga ko chamos kase rakha noro na ke no ujun tikhire di ang an ujun tikhino rakha kita sutei renai kisa kita kol nai kolei akoi ang srapsa khologui tonai 1 minute hai rok hor kom khlai kita kolei tong ke kolei akoi khologui ke ang tabo khologui renai khologui 1 minute hai rok tonai 1 minute ni pore kholognai ke 1 minute angkha kita khulogui nailanai ko noro nogui mangkhana ekdom mosla ni bahai ekdom chip ngui bahai tongkha nogantio ekdom motom bahai ke pir soi tongkha ei ko noro nogui mangkhana mosla ro ekdom moji kha kepe kha ke tabo ang oro ano simi khisoni renai tai kuno reya sudo abai mosla simi tini songi punogo noro no ke bayaro ikono nogui mangkhana ani a baja serjak kachak khai no gang obo bebak moyora na bagi ready khai toni rejak moi songmani gana o khaino gang tabo moyora nai noro hakeno joya oi nai tongdi ke ang tabo ro ano kisona bagi je mairango mosorogni tolani je moso dongmarok abro mairango teiroi ang buti kisasa roi nagara kha karayo jate moso maganang thangye tekhe gitabo horbari ri nagara kha ang
Oke ang obo tabu kisi kol nai be koli akoi ang o jagao ano kisone renai oke norok ta thangko di bayarok norok haikeno ano logiroi nai tongdi. Oke ang aro ako kisone reka ang kitabu kisa kol nai kole akoi pai srap sahai tonoi kholobui renai oke yango ani a monoi tongsini oke sang ayang phasingo thangai nai leino tini ni khumrok barmani nao nai leya khoba oke khumrok barmani nai haile garana. Oke bayarok khumrok akorok barma bo nai phaile keba oke chini moi no bo kisa nai nai nango he diba oke tabo iko ani moi buti kisa tola ramprai tongkha oke tabo ang kisa kolei nagranai oke kolei akoi pai ang las buti isnai tabo oke narok joyawoi haikeno logiroi nai tongli oke tabo ang buti isnai. Oke bayarok ang oro tabo 2 glass buti renai kaisa glass tori paikha angke ko tabo tai kaisa ri tongo oke tabo 2 glass buti remani pore kisa koli akoi kholobui toni renai angke aboni pore butui kisa kutugui akoi butui kisa ran khangke ang kari nai ke tini ni bagi tiponi mui obono ongjao kha ke yango ani mui tai kisa ni bagi kutuk tongra thung ke ayango chung haino hai thangai phaile garana ke bayaro obo ke leuchi bufang takrai bosorni bubar bari tongo chini leuchi bufang ekdom hase khai thai tongo bo ekdom hase khai bubar bari tongo ke semano bo o leuchi bufang songna asake buthai jarakha asake buthai buthogo asake pothok ekdom kiting kiting jat ke haino hai taklai bisio bo kwbangma kheno sunu sarna bagai bubar bari tongo ko tola tolo has halai thayo o leuchi ni jat ke dono no ang buthai thai mongkhebo phunugana o leuchi no ke chang ayango thanglai grana ke bayarok ani moi munani jora kasui phaikya ke moi bo kutugui tongkha buti ranani phasing thangai tongkha ke omke kasing mosla ang tabo oro kasing mosla no khisone renai abon pore kari nai ke ang tabo kasing mosla no khisone rekhai ko ke obo remani pore srapsa tongai ang moi no kari nai ke noro logiri tongma bagai bele bele ke hambai bayaro no ke noro haikeno salbrum brom na no logiri tongdi ikino joyawoi nai tongdi. Ke bayarok finally ani a moi moni paigara khai bo noro noi mangkhana tini bomo haike songkha ke ekdom thasngai tongka tini ni moi ekdom thoge thotho tongai ekdom motom bo bahai jip jip ekdom motom tini tiponi omobai no maichanai sung angkhe to maise o khui tongkha o moi no nogui norok maida o khui tongkha sabai di comment khai ngi norok noi mangkhana tini bunti haike ang tini a songkha bomo haike songkha ekdom motom ongoi tongkha ke bayaro ang norok sanamo tongo norok ani channel o kwtalang tongkhe subscribe khaidi like khaidi share khaidi comment khaidi tei subscribe khaipon norok bell icon o click khaya please bell icon o click khainani tapok di
tinin bagi video asukno jotono no hambai.